Lhan lai kipan tai, lhan lai kipan tai. Helamboi, Helamboi upa. Adap lheh jingin, tua hi Kuki Zo Martyrs ho kholai a kathil diu ahi. Tuin KIC mun kalhung tauve. Mister Ribery. Keiho hi keive kholai a chi. Chi di kati uvin tai, cheu khat, langau khat. Kipat doh tauve. Way to KKL complex. KKL complex a kona tua hi lhanmun lang kajot diu ahitai. Ano kha pen kahi tauve keiho hi. Mun kalhung tauve. Hapa nu, hapa nu. Ha mo the jong le. Keiho hi koni kalai diu ahi. La hei le. Cha ho omna hi dan hi. Namu na avam. Chulai a hi, lei a lei, lei tah kilai ro dan ahi tan ahi. Yellow that that jing e. Chulanga ho vang mei ho la bang nalai e. Hello. Mipi na la ngai un la. An ne lou te kha an ne thei ei ta. An ne thei kha te. Lama hi chi. Ne pura nga di ji to. Joglo ne. Ni ko sa ko. Ama lu na sa sa di so. Hello. Ne ki na nga ni kilai ong bai la ni di na ko ya di na ni ha. Le dang mam lo. Lu pon te. Ni bai, ni bai la lu te ma. Na ma, na, na ma. Ne koi do to lo le, la nga ko kila. Oh, hello guys, apa yang lain? Lhanko kilai jong athuh thei mong mong e. Amani hi press ti sin lo a ho hi. Thilong dong adi kiti uve. Tangvalte happy takin a, luang te kha, mong khoi khilou hi arrangement kibol ahi a, huai dungzui a pai ngai ding ahi. Huan a i saptuam le kibang lou bang jong um ding ahi ziakin a, mong dong thei lou di arrangement tak a bol ngai ding ahi. Hong ka tol tam lo. Hello, hello. Hello. Lungset tah in, lhanmun langa mo chu. Lungset tah in hung potdoh ding in i kitem uve ti kihetsa uve. Amuti lou le thilong hung kidop kibul thei lou ahitan. Hijeh chun, lungset tah in lhanmun langa um ho. Nute ho, pate ho, lungset tah in hung potdoh ding in kahin hetsa uve. Lhanmun a um ho. Nute ho, pate ho, lungset tah in hung potdoh ding in kahin tem uve. One attack ti hi ta mo. One le kon photo le. Hello. Lungset tah in Lhanmun langa mo. Lungset tah hung potdoh dingin i kitem uve. Changa ho bana tata va nalai e. Mun lang khona kigo jing nalai e tata. Nan cho ri cho. Truck hi 10 vel chai pan pan e. Ko cho na ma. Gari 16. Abana 16 ma he. Salpha Jangminlun Gangte, Kamkhogin Kipgen. Salpha Khualminthang Vaiphei. I program hi sot lou ding ahin, ahile arrange bol ka hung sot ding ahi jeh in, arrange ahin, thilong po ho. Ahilou le martyr, i martyr ho, along hin po ho, na suboi lou hel dingin, Jamkhogin Vaiphei. Martyr family ho lungset tah in thilong dom ho gasuboi hih uvo, gasuboi hih uvo, jole phat nan kipe diu ahi.